Il était une fois une histoire différente des autres. Une histoire qui commence il y a déjà un bout de temps, passant de l'amitié à l'amour, semée de bonheur et de quelques embûches aussi. Cette histoire est belle et c'est la nôtre, baby. Aujourd'hui s'ouvre un nouveau chapitre de notre vie et j'ai hâte de pouvoir écrire ce futur avec toi. Allez, viens te marier avec moi maintenant. Je t'aime, Tatouchine. Oh là là, mon amour. Il en faut pas beaucoup, hein. Il en faut pas beaucoup. Je t'imagine ce jour dans ta robe que tu as dû choisir avec tellement de goût et le stress monte en moi. Non parce que je doute, mais parce que l'émotion est plus forte que tout. Tu es à mes yeux la plus belle personne. Et je n'ai aucun doute sur la beauté que tu dégageras en ce jour si important pour nous. Je t'aime plus que tout et j'ai qu'une hâte de te retrouver et de te serrer dans mes bras. Mon Omar. On s'est rencontrés à l'école secondaire. On avait respectivement 15 et 16 ans. Donc on a été amis avant d'être ensemble. Et puis après, les choses ont évolué et on s'est regardé différemment. Parce que nos périodes de nos vies, je pense, amenaient à ça aussi. Ça s'est fait tellement naturellement que c'était... C'est même logique que ça se passe comme ça. À un moment donné, le destin nous a rapprochés autrement et c'était elle et personne d'autre. Qu'est-ce que j'ai pensé d'elle la première fois que je l'ai vue? Je me suis dit qu'elle était gentille. Elle dégageait d'avoir un grand cœur. Et c'est ce qu'elle est encore aujourd'hui. Je me suis dit, elle a l'air d'avoir un sacré caractère, elle. C'est la première chose que je me suis dit. Et puis, elle est belle. Elle a des yeux à tomber par terre. Elle est drôle. Elle me fait rire. Juliana, c'est quelqu'un qui est présente, qui a du chien et qui en même temps est tellement sensible. Et c'est mon petit cœur d'amour, tout simplement. Voilà. Et pourquoi on a décidé de se marier? C'est parce que c'était pour prouver que l'amour est plus fort que tout. Parce qu'il est plus fort que tout. Plus fort que... Je vais pleurer. Plus fort que tous les préjugés, plus fort que toutes les images qu'on peut avoir. Voilà, on est deux femmes, certes, mais on s'aime comme tous les autres couples. Et voilà. Ce que j'aimerais te dire, c'est que je suis vraiment heureuse de où on est arrivé, ce qu'on est aujourd'hui. J'ai juste hâte de te voir, qu'on puisse passer cette merveilleuse journée ensemble. Mon amour, ça y est, c'est maintenant, dans une heure à peine, je te retrouve. C'est le premier jour du reste de notre vie. Et je t'aime. Je ne ferai pas tout juste tous les jours, mais je te donnerai en tout temps l'amour que je te porte et ferai tout pour que tu sois la plus heureuse. Et même si je dois arriver en retard, je serai toujours présente et ne manquerai jamais de te protéger. Je te promets de toujours t'aimer, de toujours croire en nous, d'être là pour le meilleur et pour le pire. Dans la santé comme dans la maladie, dans la richesse et la pauvreté, et ce, tout le long de notre vie. Je te promets d'être à mon tour la meilleure des moitiés. J'aimerais te rendre heureuse, te voir toujours sourire car ces fossettes sur tes joues sont les plus belles que je n'ai jamais vues. Je te promets de toujours t'aimer, de toujours croire en notre histoire et en notre amour, d'être là, toujours à tes côtés, pour le meilleur et pour le pire,
dans la santé comme dans la maladie, dans la richesse comme dans la pauvreté, tous les jours de notre vie. Je ne suis pas tombée amoureuse d'une camarade de classe ou d'une amie. Je ne suis pas tombée amoureuse d'un homme ou d'une femme. Je suis tombée amoureuse de l'amour, du vrai. Sans vraiment comprendre pourquoi, sans vraiment comprendre comment. Parce que dans notre histoire, rien n'est écrit, mais tout sonne comme une évidence.